današnjoj letnoj večeri, gde se spominju običaji krsne slave, te su ova dva momka, što sam rekao, svaka čast, naravno. I ja ću nešto na našem bunjevačkom da vam pročitam, pošto su sada predstojeći novogodišnji praznici, odnosno božićni praznici, pa ću vam pročitati nešto od naše pesnikinje, Gabrijele Diklić. Ona uglavnom piše bunjevačkim jezikom. Pročitat ću vam nešto o Badnje večeri. Zima je u novo ruvo ogrnila salaš, njive, pa dogledam naokolo oči suze od biline. Pod nogama sni zaškripi, ajde ladan grlo para, a od inja nanizani šlingeraji vise s grana. Dim se vije iz odžaka, cijel dan se loži, peče, čeljak s voljom radi, žuri, pripravlja za Badnje veče. U sobi je u počelju grana lipo okićena, šuška slama, posterana, samo što je unešena. Čini mi se, sa slamom je ušetalo pravo lito, pa miriše na poljsko cviće i na zrilo zlatno žito. Čaša bili uštirkani dovaća do zemlje same, a božitnjak, pleten kolač, već je metnut ispod grane. Oko njeg je mlado žito još na lucu posijano, a jabuka i orasa svud okolo poređano. I Betlem je ispod grane, jaganjci od vate mali, na radost i podsjećanje, zbog čega se Božić slavi. A pri vrhu grane stoje dva anđela od papira, tako drago, milog lica, kugod da su prava živa. Polagano pada veče, u sobi se lampaš pali, a na grani, ko zvizdice, salonski se šećer sjaji. Zastal se iskupimo, veseli i nasmijani, otac skida šešir crni, ruka drće, sviću pali. Čestita nam Badnje veče, svi se Bogu pomolimo, a rakijom zamedljanom dobro zdravlje poželimo. Luk, orase i jabuke sa medom smo prvo, ili, a umisto crnog kruva, mekan rumen kolač bili. Onda maslom zapržene gravom čorbe sa paštrenjakom, pa nasuva ribe guba, al posuti dobro makom. Posle ila nastale donet bokal ladnog vina. Porcelanska zdila puna kompota od suvih šljiva. Nismo umor osjećali te božićne tije noći, ni te pogod odlazio na spavanje do ponoći. Soba vruća svitli svića, zidom drću stene zgrane, zapivamo, al božićne one svete pisme stare. I opet će, evo Božić, grad iskićen, sve se šljasti, nanizane lampe trepću, ne možu njih ni gledat. Badava su sjelice, gradski toranj sav u sjaju, Badnje veče na salašu ostalo je u sićanju. Sad ćemo još jednu uz gusle pesmu čuti i onda posle toga idemo na jednu malu besedicu, isto također čuti.